Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра правительство тытӑмӗ улшӑнать тата икӗ министерство хушӑнчӗ. Ҫӗмӗрлере мӗншӗн сивӗ? Строительство министерстви хулари ӑшӑ паракан тытӑм мӗншӗн япӑх ӗҫленине тишкерчӗ. Ҫӗньял Покровски ачисем палӑксене тирпейлесси вӗсен тивӗҫӗ теҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳлӗхӗнчи ҫӗнӗлӗхсем пирки. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паян правительство тытӑмне ҫирӗплетрӗ. Чи пысӑк улшӑну – промышленноҫпа энергетика министерствине йӗркелени. Малтан экономика министерствине кӗнӗ промышленноҫпа электроэнергетика тата ҫавӑн пекех строительство министерствине кӗнӗ энергетика пайӗсем ҫӗнӗ тытӑма куҫаҫҫӗ. Экономика аталанӑвӗн тата промышленноҫпа суту-илӳ министерствин ячӗ те улшӑнать. Вӑл малалла экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пулӗ. Унччен культура министерствинче шутланнӑ туризм сфери те унта куҫӗ. Юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви тек пулмӗ. Унӑн право акчӗсен проекчӗсен экспертизине малашне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗ туса пырӗ. Юстици ыйтӑвӗсемпе вара правительство йышӗнчи патшалӑх служби ӗҫлӗ. Синкерлӗ лару-тӑру тата гражданла хӳтӗлев ӗҫӗсен министерстви малтанхи пекех комитет шайӗнче пулать. Олег Николаев малашне Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене те хӑех туса пырасса пӗлтерчӗ. Ку та правительство тухӑҫлӑхне ӳстерме пулӑшӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паян Патшалӑх Канашӗн ертӳлӗхӗпе тата унти парти ушкӑнӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Ӗҫ тӑвакан влаҫ тытӑмӗ-и, саккунсем кӑлараканни-и, тӗллевӗ пурин те пӗрре – республика аталанӑвӗшӗн тата кашни ҫын ырлӑхӗшӗн ӗҫлесси. Политика партийӗсен вара кашнинех хӑйӗн кун-ҫулӗ палӑртса хуни пур. Анчах республика пуласлӑхӗ пирки сӑмах пырать пулсан пурне те пӗр пӗтӗмӗшле тӗллев пӗрлештерсе тӑмалла. Тӗлпулӑва хутшӑннӑ депутатсем кунпа килӗшеҫҫӗ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса малалла ӗҫлеме хатӗррине пӗлтереҫҫӗ. Олег Николаев депутатсем халӑхпа суйлав тапхӑрӗнче кӑна мар, кулленех хутшӑнса ӗҫлемеллине аса илтерет. Республика парламенчӗн ҫавӑн пекех хысна укҫине еплерех тӑкакланине те тӗрӗслесе тӑмалла. Тӗлпулура кӑҫал паллӑ тӑвакан ҫавра ҫулсене тивӗҫлӗ хатӗрленсе ирттересси пирки те пулчӗ сӑмах. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине тата Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ уявсем кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫ ветеранӗсене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене укҫан паракан пулӑшу виҫине ӳстересси пирки те пӗлтерчӗ. Чӑваш Енре вӗсене 2017-мӗш ҫултанпа пачах та хӑпартман пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев. Ҫыхӑну, цифра аталанӑвӗ тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви Ростелеком пӗрлешӳпе 2019 ҫулта ялсемпе хуласене интернетпа тивӗҫтересси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫыхӑну инфратытӑмне аталантарнипе пӗрлех унӑн пахалӑхне те лайӑхлатмалла. Ҫак тӗллевпе республикӑра наци, ҫавӑн пекех регион проекчӗ те пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Малалли ӗҫсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва «Волга» макрорегион филиалӗн ертӳҫи Иван Зима, Чӑваш Республикин Ростелеком филиалӗн ертӳҫи Евгений Макогонов килсе ҫитрӗҫ. Ҫавӑн пекех цифра аталанӑвӗн тата информаци политикин министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Анисимов хутшӑнчӗҫ. Пухӑннисем туса ирттернӗ ӗҫсене асӑнчӗҫ, малашлӑха сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун Чӑваш Республикинчи аякри ялсене интернетпа тивӗҫтерес ӗҫ хӗрӳ пырать. Халӑх йышлӑ пурӑнман 130 яла ҫыхӑну ҫитнӗ. Пин ҫухрӑма яхӑн ҫыхӑну тытӑмӗн йӗрӗсене йӗркеленӗ. Никӗсӗ пур, чылай ӗҫ паянхи куна пурнӑҫланнӑ. Малашнехи тӗллевсене те ӗҫе кӗртмелле. Ҫыхӑнӑвӑн ҫӗнӗ мелӗсемпе усӑ курма халӑха пӗтӗм майсем туса памалла. Вара патшалӑх пулӑшӑвӗсене электронлӑ меслетпе илесси те ҫӑмӑлланӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫитес вӑхӑтра республикӑн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хӑвӑрт ӗҫлекен интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Вӗсен шутӗнче 341 вӗренӳ организацийӗ, 247 вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ҫурчӗсем, 525 фельдшерпа акушер пункчӗ, 11 пушар хуралӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Иритков. Кашниех электроэнергипе, шывпа, газпа куллен усӑ курать. Вӗсем пирӗн пата пӗр чӑрмавсӑр ҫитни тата ҫак тытӑм тӗрӗс-тӗкел ӗҫлени пурнӑҫа хӑтлӑх кӳрет. Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакансем кӑткӑс лару-тӑрӑва лекнӗ. Ҫакӑ ӑшӑ пӑрӑхӗсем япӑххипе, котельнӑйсем кивелнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗмӗрле хулине кӗрекен вӑрман поселокӗнчи ҫуртсене ӑшӑ парса тӑракан котельнӑна 1970-мӗш ҫулсенче хута янӑ. Малтанах мазутпа, унтан газпа ӗҫлемелле тунӑ ӑна. Паян вӑл 5 нумай хваттерлӗ ҫурта тата ҫӑкӑр заводне ӑшӑпа тивӗҫтерет. Анчах та котельнӑй инҫетре вырнаҫнӑран объектсем патне ҫитиччен ӑшӑ самай ҫухалать. Предприяти директорӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Андрей Агаков палӑртнӑ тӑрӑх лару-тӑрӑва улӑштарас тесен ӑшӑ тытӑмне тӗпӗ-йӗрпе ҫӗнетмелле. Унсӑрӑн лава хускатма май килмӗ. Пӗтӗмпе Ҫӗмӗрле хулинче паян 15 котельнӑй. Вӗсенчен улттӑшне юлашки 2 ҫулта тунӑ. Кунта ҫӗнӗ йышши автоматика вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа операторсем те кирлӗ мар. Ӑшӑ ҫуртсене урамри сывлӑш температурине кура пырать. Хальхи йышши технологисене тӗпе хурса тунӑскерсем ӑшӑ энергине перекетлеме, коммуналлӑ хуҫалӑхри тӑкаксене пӗчӗклетме май параҫҫӗ. Ҫӗнӗ котельнӑйсем вырнаҫтарнӑ микрорайонсенче пурӑнакансем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Хитре, лайӑх ӑшӑ квартирсенче. Сивӗ мар, ҫӗмӗрӗлсе каймасть. Кивӗ чухне ҫӗмӗрлетчӗ, ҫик-виҫӗ раз сӳнтеретчӗ ӑшӑсене. Халь лайӑх. Котельнӑйсене ҫӗнетнипе ҫеҫ ыйтӑва тӗпӗ-йӗрпе татса пама май килмӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи пӑрӑхсен 70% самай кивелсе юхӑннӑ. Вӗсене те тӗпрен улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Паян вӗсем тӗлӗшпе проектпа шутлав хучӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшсан ҫитес ҫулсенче йывӑрлӑхсенчен тухма пулатех теҫҫӗ куншӑн яваплисем. Хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх вуншар ҫул пынӑ йывӑрлӑхсене 2 ҫул каялла уҫӑмлатма пуҫланӑ. Ҫӗмӗрлесем патшалӑх программисем пулӑшнипе ҫитес ҫулсенче электроэнергипе, шывпа, газпа ҫыхӑннӑ мӗнпур ҫитменлӗхсене татса пама май тупасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Павел Ритков. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май республикӑра та, унӑн тулашӗнче те уяв ӗҫ-пуҫӗ анлӑ иртмелле. Мускавра та, Питӗрпе ытти хулапа регионта та ҫӗршер мероприяти пулӗ. Шӗкӗр хулари Третьяков галерейинчи чӑваш ӳнерҫисен куравӗ, пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен акатуйӗ, ӗҫлӗ тӗлпулусем, уяв лапамӗсем, асӑнмалӑх парнесем. Вӗсене пурне те ятарлӑ паллӑ илемлетӗ. Уяв логотипне паян ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак паллӑна Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсемпе вӗрентекенӗсем шухӑшласа кӑларнӑ. Логотипа тӗрлӗ тавар ҫине те, мероприятисен афишисемпе пичет кӑларӑмсем ҫине те вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Шупашкар хулинче пурӑнакан Михаил Александрова Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чысларӗ. Михаил Александров Тӑвай районӗнчи Киччӗ ялӗнче ҫуралнӑ. 1941 ҫулта Тӗмерти вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ вӑл. Аттестат илнӗ хыҫҫӑн агронома вӗренме кайма ӗмӗтленнӗ. Анчах тепӗр 2 кунтан пуҫланнӑ вӑрҫӑ ӗмӗтне пурнӑҫлама май паман. Вӑрҫӑ пуҫлансан Тени ялӗ ҫывӑхӗнче траншеи чавнӑ. Блиндажсем тума Анаткас Тушкил ҫырминчен лашапа чулсем турттарнӑ вӗсем. 1942 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче салтак ретне тӑма хут килет. Автоматчика вӗренсе тухсан Хӗвел анӑҫ фронтӗнче 26-мӗш дивизири стрелоксен 75-мӗш гварди полкне лекет Михаил Александров. Калуга облаҫӗнчи Юхнов хули ҫумӗнче пӗрремӗш ҫапӑҫӑва кӗрет. Нимӗҫсем хулана ҫӗрпе танлаштарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Курск облаҫӗнче унӑн ашшӗ тӑшмансемпе ҫапӑҫнӑ. Иксӗм пулнӑ, ӑна пӗлмен, конечно. Танк артиллеринче пулнӑ, младший командир, минометного расчета пулнӑ. Вот, унта вилнӗ пулнӑ. Вот иксӗмӗр юнашар облаҫра пулнӑ. Пӗрремӗш ҫапӑҫурах Михаил Иванович йывӑр аманать, 2 хут контузи пулать. Госпитальте сывалса тухсан Ленинграда ункӑран хӑтарма хутшӑнать вӑл. Ҫӗнтерӳ кунне Латвинче кӗтсе илет. Кайран вӗсен полкне Эстонине ӑсатаҫҫӗ. Унта вӑрманти пӗртӑвансемпе кӗрешме тивет. Михаил Александровшӑн вӑрҫӑ 1945 ҫулта чӳк уйӑхӗнче ҫеҫ вӗҫленет. Вӑрҫӑ мана октябрьрех вӑрҫӑран киле ямалла пулнӑ. Вӑрҫӑран яракансем сер питӗ нумай ҫынна яраҫҫӗ. Документ оформить ҫӗре ҫынсене пулӑшма тесе сунта прописӑр ларать, эп кӗрем-ха терӗм. Тытӑмра ҫав ҫынсен ятне ҫыртӑм ӗнтӗ. Мана председатель командир полкан начальник штаба курнӑ та, ку ҫын мана кирлӗ пул тенӗ, пулӑшмашкӑн. Вот эп мана тепӗр уйӑх тытрӗҫ. Вӑрҫӑри паттӑрлӑхшӑн Михаил Ивановича Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗш степеньлӗ орденӗпе, паттӑрлӑхшӑн медальпе наградӑланӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн колхозра тӗп бухгалтерта вӑй хунӑ. Паян Михаил Иванович шӑллӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Ача чухне эпӗ пӑхнӑ ӑна, халӗ мана пӑхать, пӗлтерет ветеран. Ҫывӑх ҫыннисем тӗрев пани малалла пурӑнма вӑй-хал парать тет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗренекенсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ахрӑмне мӗн пӗчӗкрен туйса ҫитӗнеҫҫӗ. Патриотла акцисем Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑршшӗпех иртеҫҫӗ. Урамра юр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман вӗҫтерет-и. Ҫакна Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗренекенсем тимлӗн сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ӑмӑр ҫанталӑк лӑплансанах арҫын ачасем алла кӗреҫе, хӗрачасем вара шӑпӑр илеҫҫӗ. Хавхалануллӑ та мӑнаҫлӑх туйӑмӗпе ҫывӑхри палӑксемпе асӑну хӑмисене юртан, шӑнса ларнӑ пӑртан тасатма васкаҫҫӗ вӗсем. Ҫак акци пире питӗ кирлӗ, вӑрҫӑ ҫинчен манма юрамасть. Ҫак палӑк ҫинче пирӗн асаттесен ячӗсем пур. Юр тасатнӑ май эпир вӗсен ҫинчен нумай пӗлетпӗр. Асӑну палӑкӗсене тирпейлӗн тытса тӑрасси хӑйсен тивӗҫӗ тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та юр тасатакансен десанчӗ патриотла акци кашни ҫулах иртет. Ачасем хӑйсемех хутшӑнаҫҫӗ. Ҫил-тӑман иртсе кайрӗ-тӗк кӗреҫесене илеҫҫӗ те тухаҫҫӗ те тасатаҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне учительсем, классный руководительсем сиссе те юлмаҫҫӗ. Ачасем тасатса тухаҫҫӗ. Хӗлле палӑксене юртан тасатаҫҫӗ пулсан, ҫулла вӗсене ҫум курӑкран тирпейлесе тӑраҫҫӗ хастарсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Ҫӗнтерӗве халалласа ӳкернӗ «Запечатленные временем» кинокартинӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти химик культура ҫуртӗнче кӑтартрӗҫ. Тӗнче шайӗнчи кинофестивальте мала тухнӑ кинофильма Чӑваш Ен наци телекуравне пӑхакансем те хаклама пултарӗҫ. Тӑватӑ ҫула яхӑн тӑсӑлнӑ хаяр вӑрҫӑра ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн, ҫамрӑк ӑру валли тӑнӑҫ пурнӑҫ туса хӑварассишӗн миҫе миллион совет салтакӗ ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлман-ши? Арҫынсем фронтра юн юхтарнӑ пулсан, ватӑсемпе ачасем, хӗрарӑмсем тылра ырми-канми тӑрӑшнӑ. Чӑваш Енрен ҫеҫ 200 пин ытла ҫын ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ, 106 пинӗшӗ каялла таврӑнайман. Шӑпах ҫакӑн пек паттӑрсем ҫинчен Ҫӗнӗ Шупашкарти Алексей Плат режиссер, вӑлах сценари авторӗ «Запечатленное временем» кинокартина ӳкернӗ. Пултарулӑх ӗҫне хутшӑнакансем вӑрҫӑ ачисем тата Ҫӗнӗ Шупашкарти кадет лицейӗнче ӑс пухакансем. Тӗп роле выляканӗ Александр Барган. «Запечатленное временем» кинокартинӑна ытти ҫӗршывсем те хаклама ӗлкӗрнӗ. Америкӑри Кальвер-Сити хулинче иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте документлӑ кинофильм номинацире мала тухма пултарнӑ вӑл. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче асӑннӑ кинолента ҫу уйӑхӗнче тухать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Соловьев, Бахтияр Велиев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.